Enkosi Pokhwana, sibambe ngazo zozibini kuwe, sibulele nakubabukeli emakhaya. Namhlanje silapha ke kwiholo yaseScenery Park kuWard 5 kumasipala iBuffalo City. Injongo yoba sibe lapha ke umbutho we-UDM wamkela amalungu amatsha nelelinye lamanyathelo okuqinisa iziseko zalo mbutho. Kodwa ke apha ecaleni kwam ndinaye ongusekela mongameli uNqabayomzi Khwankwa noza kuthi asixelele ngokubaleka kwelinyathelo lokwamkela lamalungu kulo masipala. Masibambe ngazo zozibini sekela sikwamkele kwiMpuma Kapa. Mandibulele nam ndongisisi. Ingaba ukwamkelwa kwalamalungu inamba yabo ithetha ntoni kulo mbutho we-UDM ingakumbi kulo masipala weBuffalo City naxa sesijonge ulonyulo lwasekuhlaleni ngoNovemba? Ukwamkela abantu abatsha ngakumbi kolunyulo siya kulo lukaNovemba lo masipala lubalulekile kuba lubonakalisa ukukhula kwe-United Democratic Movement apha kwiBuffalo City Municipality. Lo masipala besiyazi ukuthi uzingqondorha ubugxwayeba ixesha lilide. Sizama ubarherha abantu ukuthi mabaze nganeno, sizama uthetha nabo bade bayibona ke inyaniso ukuthi ukuze imeko yabo iphucuke yokuhlala kulo masipala kufuneka baphose umnatha kwelinye icala bakhe bazame lingelimbi kuba bayayibona imeko yabo iye itshonela ngempela ngenxa yokuthi umzekelo babenika lo mbutho wakhongolose ongabaniki inkonzo rhoqo. I-UDM ithembise into yobana izawuzisa tshintsho luni kubahlali balapha eBuffalo City. Ingxaki karhulumente olawula i-ANC iqala lurhwaphilizo noba uphinanga bayabapho bakhoyo iinkonzo azikwazi ukuza. Apha thina into esizithethayo into yoba for example iwadi nganye inohlahlo lwabiwomali layo nee-projects zayo ezikhona ezifana uba ziyenzeka. Sizawuqiniseka thina xa singenile ngaphakathi ukuthi imali yophuhlisa iwadi ize ewadini, eyabahlali ize ebahlalini, employment opportunities for abantu abatsha siyazenza ngolo hlobo. Sitshekishe ukuthi zintoni esinezinye esinozenza ukuphuhlisa namashishini asewadini. Besilapha eNew1 eMdantsane kuWard 12 ngoku kunoceba ukhoyo phana kodwa kho abantwana bebehleli inyanga ziphantse zantathu esuthwini kuba bengenamali yokuzikhupha, abazali babo behluphekile. Sihambile ke thina saqonda ukuthi siyavakalelwa, siyakwazi ukuthi sizibuza ukuthi uphi kanti uceba xa kho abantwana kwiwadi yakhe abazawuhlala entabeni kude kungena inyanga yesithathu. Uthetha ukuthi ulele nje utshayela ngeentshi akayazi noba kwenzeka ntoni. Thina ke saba ngulo rhulumente unjalo uzawukwazi ubatsala abo bazi-ward candidates. Xa sebengoceba sikwazi ubuza ukuthi kwenzeka ntoni kwiwadi yakhe, a-akhawunte properly not only to i-UDM kodwa nakubahlali in general kuba unyulelwa ngabahlali. Masibambe ngazibini, masingakulibazisi Sekela Mongameli. Siyabulela la ngalokulungile. Enkosi kakhulu. Kuye ke lowo usekela mongameli we-UDM. Ngoku sizawubuyisela iintambo kuwe studio, enkosi.